Z dokumentów wynika, że to polska strona naciskała na Szwedów, żeby jak najszybciej te dzieci zabrali. Wyobraźcie sobie sytuację, w której polskie służby oddają wasze dzieci w ręce obcego państwa. Pani urzędniczka wszystko nam dokładnie powiedziała i na samym zakończeniu zapytała się, czy oddamy dobrowolnie trójkę naszych jeszcze młodszych córeczek. Bulwersującej, skandalicznej sprawy uprowadzenia polskich dzieci z terytorium Polski. No reakcją w żadnym razie nie jest wydanie dzieci za granicę. Dziś streszy wam historię, która wstrząsnęła Polską i otworzyła oczy wielu na mroczną stronę współpracy międzynarodowej urzędów. Wszystko zaczęło się 10 lat temu, kiedy rodzina Klaman, czyli rodzice i dwójka dzieci, przeprowadziła się do Szwecji. Oczywiście przeprowadzka wynikała z tego, że chcieli sobie poprawić jakoś standard życia. W międzyczasie urodziła im się jeszcze tam dwójka dzieci, czyli teraz mają 4. Istotne w tej sprawie jest to, że w Szwecji nie ma prawa ziemi, tylko prawo krwi. Czyli cała rodzina posiada tylko i wyłącznie polskie obywatelstwo. Czas mijał i choć sytuacja materialna rodziny była dobra, problemy zaczęły się, kiedy najstarsza córka weszła w wiek dojrzewania. I jak wielu nastolatków zaczęła mieć problemy z przestrzeganiem zasad, najzwyczajniej buntowała się przeciwko temu, co dzieje się w domu. Normalny wiek dorastania. I jak zareagował urząd? No kurwa błyskawicznie. Z dnia na dzień córka została odebrana rodzicom i umieszczona w rodzinie zastępczej. W krajach skandynawskich, jak Szwecja czy Norwegia, urzędy zajmujące się dziećmi często podejmują działania, które z naszej perspektywy są nie do przyjęcia. Oskarżenie o złe traktowanie wystarczyło, by szwedzkie państwo natychmiast zareagowało. Procedury były szybkie i brutalne, a rodzice zostali pozbawieni jakiejkolwiek możliwości do obrony. I tak czas mijał. Rodzice spotykali się z urzędnikami, żeby wymyślić jakikolwiek sposób na naprawę tej sytuacji, na sprowadzenie córki z powrotem do domu. I nagle, to jest istotne, nagle przy jednym z takich spotkań urzędniczka pyta się wprost rodziców, czy dobrowolnie oddadzą resztę swoich dzieci, czy będą robić problemy. I oczywiście, jeżeli by robili problemy, to poszłoby tak samo jak wcześniej. Zmusiliby ich do tego, żeby oddali dzieci. Rodzina wpadła w panikę i trudno się im dziwić. Sam jako ojciec zawinąłbym się z dzieckiem jeszcze tego samego dnia. Wracając, rodzice szybko zorientowali się, że poza ustną deklaracją urzędniczki nie ma żadnych formalnych decyzji, ani postanowień, ani wyroków, nic. Więc państwo Klaman, zaniepokojeni możliwością utraty pozostałych dzieci, zdecydowali się natychmiast wrócić do Polski. Wyjazd był legalny, przeszli normalnie przez kontrolę graniczną, nie było żadnych problemów. Osiedlili się z powrotem w Polsce, poszli do pracy, zaczęli prowadzić normalne życie. Jednak szwedzkie władze szybko zareagowały, starając się odzyskać dzieci. Sąd w Szwecji wydał orzeczenie, mimo że dzieci były już w Polsce, nie posiadały szwedzkiego obywatelstwa, żadnych powiązań z tym krajem. Rodzice zaniepokojeni rozwojem sytuacji udali się do urzędu, gdzie spotkali się z urzędniczką, która po przeprowadzeniu wywiadu i ocenie sytuacji postanowiła, że pozostałe dzieci zostaną im odebrane. Pomimo protestów rodziców, decyzja ta została wykonana. Sąd w Nysie postanowił odroczyć sprawę z tego powodu, że rodzice musieli dostarczyć dokumenty na temat autyzmu z najmłodszej córki. 2 dni później, mimo odroczenia, sąd na niejawnej rozprawie zdecydował o odebraniu dzieci rodzicom, czyli rodzice nie mieli żadnej możliwości do obrony. No i ta decyzja była dla nich szokująca. Policjanci w kominiarkach, czajcie to, w kominiarkach razem z urzędnikami zabrali dzieci z domu w piżamach, przewożąc je do domu dziecka. Rodzice, próbując nawiązać kontakt z dziećmi, spotkali się z odmową. Po tygodniu dzieci zostały przetransportowane do Szwecji, gdzie rozdzielono je między domy zastępcze. Czy wy to w ogóle rozumiecie? Zabrali 3 dzieci z dnia na dzień od rodziców, wywieźli je do innego kraju i jeszcze rozdzielili. Spróbujcie się postawić na miejsce tych dzieci, co one mogły czuć w tym momencie. Jeżeli jako dorosły człowiek, kiedy zgarnęliby mnie z domu z dnia na dzień, wywieźli do innego kraju, sam miałbym problem, żeby to przetrawić. A co dopiero takie małe dziecko, w tym jedno chore. Nie jestem w stanie ocenić, jakie relacje panowały w tej rodzinie, ale nie mogę zrozumieć, jak takie postępowanie może być uznane za działanie na korzyść dzieci. Nawet jeżeli uznano by, że dzieci miały jakieś problemy w tym domu, że rodzice się nieodpowiednio zajmowali, to przecież mogli znaleźć rodzinę zastępczą na terenie kraju albo skontaktować się z najbliższą rodziną, cokolwiek. Ale wywozić dzieci do innego kraju? Każda jedna osoba, która brała w tym udział, która umożliwiła zrobić coś takiego, powinna iść na długie lata do więzienia.
Na miejscu takiego urzędnika bym nie mógł spać po nocach, myśląc, jaką krzywdę wyrządziłem dzieciom, rodzinie. Przecież to jest trauma na całe życie. Dla całej rodziny, nie tylko dla dzieci. Jak taka rodzina może zaufać swojemu państwu? My jako obywatele powinniśmy u siebie czuć się bezpiecznie, tak? W Stanach nawet morderca może liczyć na to, że nie zostanie wydany do innego kraju, tylko wyrok odsiedzi u siebie. A u nas? Dajcie nam swoje dzieci, a polski urząd, bierzcie, jeszcze dzisiaj, wypalać, nie? Obecnie trwa postępowanie odwoławcze, ale dzieci już zostały wywiezione. Rodzice nie mogą liczyć na wsparcie polskich władz, które zdają się współpracować ze szwedzkimi urzędnikami w tej sprawie. To pokazuje, jak państwo polskie traktuje swoich obywateli. Gorzej niż niektóre kraje właśnie traktują kryminalistów. I tutaj, moi kochani, jest potrzebna presja medialna i społeczna, aby te dzieci właśnie wróciły do swoich rodziców. A osoby odpowiedzialne za takie decyzje poniosły konsekwencje, bo nie może być coś takiego, że urzędnicy sobie urządzają samowolkę. Wspierajmy rodzinę Klaman, nagłaśnijmy tę sprawę i walczmy o to, by polskie dzieci były bezpieczne na terytorium Polski. Tylko wspólny nacisk społeczny może zmusić władze do działania i do tego, żeby właśnie te dzieci wróciły całe i zdrowe. I pani urzędniczka wszystko nam dokładnie powiedziała i na samym zakończeniu zapytała się, czy oddamy dobrowolnie trójkę naszych jeszcze młodszych córeczek. My powiedzieliśmy, że na pewno nie i się zapytaliśmy dlaczego, bo ona nam powiedziała, że jeżeli jest przypuszczenie, nie ma żadnych dowodów, chciałbym nadmienić, przypuszczenie, to co do młodszych dzieci też takie może być. Długo z żoną się nie zastanawialiśmy, w tym dniu wykupiliśmy bilety do Polski promem, wróciliśmy do domu i powiadomiliśmy wszystkie urzędy, tak jak to trzeba zrobić na terenie Szwecji, jeżeli się wyjeżdża na minimum rok poza teren Szwecji, czyli meldunek, służbę zdrowia i takie tam rzeczy. Przyjechaliśmy, powiadomiłem też urząd socjalny, że jesteśmy już na terenie Polski, że nie wracamy, gdyż moja najstarsza córka tam u nich przebywa. I urzędniczka poinformowała mnie, że będą wysyłać wniosek do sądu o odebranie nam dzieci. To taki wniosek został skierowany i 2 tygodnie później, jak już byliśmy na terenie Polski, szwedzki sąd wydał nakaz zatrzymania naszych dzieci. Taki wniosek trafił do polskiego sądu, do sądu rejonowego w Nysie. Sąd rejonowy w Nysie nałożył na nas kuratora, panią z opieki społecznej i mieliśmy przedstawić dokumenty typu książeczkę zdrowia dzieci polską, kartę szczepień. Wszystko to zrobiliśmy, opinie kuratora i ze szkół, wszystko mieliśmy bardzo dobre. 19 czerwca mieliśmy sprawę w sądzie, byliśmy przesłuchani przez panią sędzinę. Zapytała się, czy mamy dokumenty o chorobie naszej najmłodszej córeczki, bo nasza najmłodsza córeczka ma autyzm. Powiedzieliśmy, że diagnoza jest, ale na papier trzeba czekać około miesiąca. I powiedziała, że odracza sprawę na 2 miesiące, abyśmy przedstawili ten dokument Wysokiemu Sądowi. Tak mieliśmy zrobić. 21 czerwca, czyli 2 dni później po tej rozprawie, jednoosobowo, niejawnie pani sędzina w swoim gabinecie podjęła decyzję, nie wiemy dlaczego, o zabraniu naszych dzieci, wysłaniu do domu dziecka w Strzegowie i przekazaniu ich na teren Szwecji. Cała procedura trwała dokładnie 5 dni. Od zatrzymania naszych dzieci do przekazania ich stronie szwedzkiej, gdzie jest jeszcze strona odwoławcza na terenie Polski, z tego co się orientuję, a nasze dzieci zostały najpierw wysłane, a teraz możemy się skarżyć na decyzję sądu. Moim zdaniem, człowiek zatrzymany europejskim nakazem aresztowania ma więcej praw niż moje dzieci miały w chwili zatrzymania i przekazania na teren Szwecji. I nadmienię, że nie mamy w ogóle kontaktu z dziećmi, gdyż strona szwedzka nam zablokowała całkowicie kontakt z najmłodszymi naszymi dziećmi, a nie możemy wiedzieć, gdzie są, jak się czują, dosłownie nic. Jedynie co mamy kontakt z najstarszą córką i to bardzo sporadycznie przez telefon. Dziękuję. Dziękuję bardzo.